tukuharire asijia bisi chito ichukira sinyumba ya Brighton Apartment ijiribusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamagurinse mono nigo bubwate ci computer cikuburukane cirange nigwikira ciriuraganiye boygo mbabwate sanitary wares icukire cibakuri citico cisink n'ibindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifreji y'amaje buna cipipe na boygo ni citab mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira senyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'umuguzi. Bemano manjumuri karanda da kutobwatia nene asomuro buri karon to ikira singa gice bene nene tukura chumatano botambiro tutwa kwanda kisemi imena isiko ya gusiba no mugani witukira se studio yato kwanda kisemi cheito ime ya gusiana kara to kumurekera amangana CBC namangana amasomo ye aigoro gustashali high running institution singo juturu ko murekera kini mano to kuria mangana CBC kya mbare batarama nyumuro bero CBC ko mugani witukura rero ni aho kumurekera twerere tumanyena ing CPC kiara abantu mbare batamaite CPC no mufumo oyo umunye serikali ya leta kerego chikusiria mufumo uri mukoro 844 igobona mugani witukira se studio nyona nabakwenda gutobwatya sensemeri mitandao sembe ya Facebook tonyore DSTV News kwa sensemeri ya YouTube nabako tonyora DSTV News nande nabako to tweet @DSTV News nekerengere kya gusiri boliao nabako litoma wetera se namba yira se skili ya igora bwi tonya to kumbori mugani tubiri tukekana watebuna tukuchukwana mangana CBC nyona nabakwenda gutoma ndibo nabakwenda ko wisheri ko kaniria abana bari abarokiwa bari bajokora matemu abo a class 8 na form 4 amaya wetera se aboywe nambe yira se skini ya igora abo utakora chinsa tigange mugani one libaga nyareka ku introduce kusema nyekaniko cha sole inetuma gusuka gostiwose karibu sana director Muyamano Brighton asamarieta nkoro kwa Alois Obaga Seito Keroka njomo director wa St. Anne's College na boigo skule ko Kaizen kusigaiga bano iko mwanje muri ko gure tole na director Alois Obara hare director ya St. Anne's Colleges School of Colleges na kase otebiro bego wono gone tukukwane to dinere kuruboni ga kachisesa to chabona mambi ko tosuka bona bogo to mali bolya kure director ne to nere ime otebiro na kurujisa machiri cyanyari bali nabo nana bokora nabo nyara abantu bakurigire kujinsa machiri no ne family yao nabo koranye ganiria mayake go to bosko jose Muyamano Brighton of course abantu nabange batorigirereti na ndere ban bwate mpaka abayiboli ba abeskuru na abana nigo bonsi ngutaka kubakwanya na kubatakera maya aseri tukoria rero my wife Lydia Kerubo Mairura nimetenga principal ne Mr. Calvin Nyakwara na abange baro batorigirete ase DSTV na wambia karibu. Mbuya mano mwancho muri yakero ko ibure bono director introduce kabisa tebiri amate ya yonsi na bali bamurigirete bono director roto kwenda se mase mekoroni tukurira tu kwa ndegoro yechisemi ya usi ngakyura nyare ko korengane birengel byao ngakyura nyare ko collate standards ego se birengo yechisemi marongo rwagusi Brighton asense mo yechisemi ngorengera nga usi ego na intolinse we are tore igoro ase birengo kulingana nga none kero amatemu akolirwe
nabo gosoma ng'a chisukuru chetu chia Gusii chiba chisukuru chio Boroso ose chisukuru chie secondary chionsi nabo konyora ng'a nona ase amatemwa gokora chire buya lakini ekero gopima mono okorora ng'a chisukuru chi private gokora buya kobwa chisukuru chia public kulingana ng'a omanyete chisukuru chia private mbabwa chia academy mbabwate resources mbabwate nkobeka baromokia mono kobwa ase chisukuru chia public ego generally njenda tebe ng'a both Kisii County, Nyamira County, the level of ng'a birengo nigoro bire tingo taka goteba ng'a birense keroko riense mochi chia Kenya nabo konyora na sometimes in fact kero results chia amanya nona abana baetire abagusi school they produce we get that ntobwata abana top 10 na ekerego cha secondary abana nabange tokwera chi university na abawo chokora chi course yao ase chi colleges so njengo ngera linga levels especially 844 nigoro chire lakini rende kerto ko chamangana CBC na aron tofauti sana CBC nto ikororo bono wate na chisukuru chia abanyene private chikokora buya kubwa chisukuru chia serikali ngikuirira chisukuru chia serikali chikokora inse nanda abana no barabange compared na private manyete mangana na mange na gotebiringa ebintu na infrastructure oyande chisukuru che public che serikali na bakonyare bintu binge mbabwati totebe kurwa even nebirasi chi desk nonya balimu baisaini amaite TS nere kulika balimu igo ntomaite ngabalimu baisaini ase chisukuru nabo igo botambe abanyete bintu bya public nona balimu konyaranga motivation in terms of commitment teyo mono kubwa aliase private schools omanyana rora kurigiringa kiega singa kia bana basomi gubuya ebinteka birebi igo tingo takagoteba nga namangana mange mono lakini rende nabo koranga private na public difference nero nabo konyaranga difference nero mono baratuske bosia ke director amatem gocha kare ayanda chakire jirangwe yesi gochi France ni achakire ayande bya gochake ikinde gochakira Jumatatu ngakiro cyo Gusii ntu yariganete asamatem ayamanne class iti na fofo amanyete corona yareta obokonsana abana mbaberte isiko asenga kientambe lakini rende koranga kuru toirana twatemere sana nona balimu koranga syllabus baikiria segwenerete lakini bado challenges inchiro osa kuligirelia se toteba so mwako eta 2021 chitamu chibwenda kwa so mwaka nisatu lakini ya sengenjo ya corona igo chiarengenye igo konyoranga bintu mbya bete squeezed banamba bwati chinga kichoko timoka nona abali murende bakabanda pressure etamu ya wenda ko bachi wiki 13 ya bagosine chi wiki kianda igo kanyoranga ibintu byakorwa bwango nane obana batabwati none chinga kichoko timoka na ko digest ibintu biri basomire igo bono njendo chenga amatemo aya tanabara chabe tofauti kulingana na matemo y'emyaka ende lakini twarimo gwasirika batabona abana aborokiwa mbobo akorengana matemo ani gasetiri ne standard eri ya corona totebe na tena na setiri standard engororo akorengana birenga wana nto kumanya mpaka ka results ya matemo ayuntura yarora on nero goteba nyondi twayarore nabo bosaba ali mbayarore nabo turatebenga nabo omonto gotatebenga ngenjo omwaziri agoteba ero maybe oyarorire lakini bono ntokumanya mpaka ka abana bayakolire na results cyakire tumyakora nga kweli ngaki mwaziri ga ngenja kwanete naberego lakini asenje nabondo chenga amatemo aya nonya abana batemire abalimu batemire serikali yatemire lakini ngenjo lende kwese ko kulige preparations korwa mwakolia ebintu byakorwa
bwango jitindo chinga preparation yaba nekaniri askuru yao nigete grasi ya nje eskuru ya Kaizen egotore CBC yok intun etore CBC bona ege krasi etore krasi ege tangani kere bare grade 5 out kwenda grade 6 inje tinche tiko so amangana 844 I want to work the candidates ma I want to get semeri ya CBC wase go bonde to enda sumoro biro CPC turamanya umuntu arutaramanya CPC ningendo kieke director CPC ngendo okay CBC ne system ya serikali ya leta egocha ko bali bagali ya 844 CBC eminenti competency na B competency based curriculum yani nga competence based curriculum CBC na kie etenene nga competency based curriculum system yeye ere tofauti sana na 844 uneliete toko lisoma 8 years as a primary as a school choboroso 4 years as a secondary na 4 years as a university na be system ya 844 ere ya CBC igere nga wana to introduce ri birase bya bigo tokora nga preschool nga abana bago mbyare ngo kurukara lakini mbyare nga se system emyaka ebere nkoba tobere emyaka ebere ya abana bago soma school ko nga kerase ko nga pre-primary 1 na pre-primary 2 bamanya korwo bagende primary wono primary yenyene ere 6 years lower primary 3 years upper primary 3 years koro mwana ga kolire grade 6 iwo bano bakwenda secondary yebwate nero 6 years 3 years junior secondary 3 years senior secondary ga kolire korwabo omanya kogenda either university for 3 years or say college for 3 years. System ya CBC njesa gukwanira igere tofauti sana na 844. Ase chinse mu chinyinge. Njomo nyene tinte ko bias lakini nyanjete. Na yanjire odone bata challenges. Of course ntukwanira. Lakini CBC yeye monedi ase tofauti egochera eko focus ya so mwana. Eko focus ya se omwanafunzi eta kurigere ringo mwanafunzi yoyo inkiara nyare gukora inkiabwate imeaye kirekia na tomo develop kulingana na hali yake teringa ase teri focus mona ase system go sasa balimu ere focused on the child yes system ere 2633 yes 2663 yes 2633 yes bono oroje ekerogoje kombene 844 umuntu akabe 80 miaka 8 years primary and secondary ene nando mukana university ene oroje na abantu barikonya abanyi na lide na CPC ngakibona abantu abatarana batakekonyana bono timenye tinga abantu community abayiboli abayiboli mbaranye nara ona balimu no iskuru ntraye nara bado egente kenene nche nataka koteba nge system ya CBC nere tofauti nga abana ditangane to introduce the 2 years mwana taragenda primary egera abe achakiru geto nga a foundation omena gukora 6 years as a primary alafu 3 years junior 3 years senior secondary egento CBC go focus na ndegente kurigereri mono competence chia mwana kwanyoranga egento kiakabere bana bambari gukora matemwa engenja unabona KCPE to bwate kwanyoranga abana mbabwate time yo go focus gose nona abalimu gose nona abantu nona abayiboli bari involved ko focus ya soko develop umwana oyo ko develop talent chiaye ko develop competence chiaye egera nyare kuba omuntu orakore nona masomo ataba ko tegemea amasomo ka yani nga certificate yoka na oranyore nga nabwate ibintu imeaye aratumika se obogimo bono maybe timeti medo na chirase visual yago lakini atakota nga CBC ye nere tofauti na twateba emyaka bono 6 years umwana akokora primary igo nere tofauti nga kibono no school chiri yarenge 8 bono mwana 6 years agotakobero amanya kogenda umwana libono yakabere class 7 grade standard 7 umwana ochiro tayari
secondary igo nere tofauti mpaka abalimu mpaka isukuru mpaka abaiboli wikabadi just bono oroje serikali njabeke mirobiri ya bene konyore tarata CBC ose CBC enere yayerere tigu koja sibyo okay mbate mkoteba balenga bakorete mebango esaine lakini kero kurigereria nande tete gukwanere serikali lakini njikurwa singaransite kero kurigereria mepango yabo mbaikiraneti mbaganitie kuyo kogenda sabaiboli era abaiboli aba kiro muiboli aere abaiboli baereswe system yeye gocha ngakire ya kabere mbono roche bakwayerera kwagache ebirasi mbono nabono turoche abana aba bago kogenda secondary mwana gawika grade 7 uchire secondary bono secondary chito njuati ebirasi bisaini abalimu mbabwene tako ba trained beforehand abana balimu bamanye system yeye ngakigo ego chikoba bona konyora abalimu tobwate bali bait 44 na ubad bago bagenda takosomya nande bagenda takunya kworoki wake yake igo yabwene tanga abalimu bachaka ko ba trained ku college gweta mpaka bono totole nga abalimu ba graduate bali bago chikosomi CBC in terms of ebitabu infrastructure ebintu nebinge bitari in place bono iga nsagogote before as an example abanamba bwenda kosoma swimming kurupi P1 swimming yani ngogo CBC gwaka obali go sebwa kontimbu ono roche ga kitote bo minus kurutinyi irenga chibwate chi swimming pool iko CBC ne anjireta bana ta ine subject ero ngamba bwenda kosoma swimming roche nga school tinyi irenga chibwate chi swimming pool egento ya kabere abanamba bwenda gosoma gotumeka nonyi chisimi gose nande talingo gotumeka woka CBC enyene nebwate chilesson chinde igo chirase chini YouTube yes kwa wano skuru chinyi irenga chibwate internet ogenda go chinsemo chinde aboko nyoranga mangana itayo abana none kero bako gendanka imkoya gubale none mangana gete bagota korana abaiboli ase chisimi me gose gotumeka gose internet abaiboli mbalenga bwate chisimi ichi baranyare gokoraya igo challenges injiro kulingana ngaki eserikali ngolengere tia bangite amangana ya buya egere nande baire enough time egere kiro montabe prepared parents nona banafunzi na abalimu na mono none serikali no school kinyare ko banare ko kwagacha na gutwara ibintu bise n'ebitabu n'abalimu babe prepared korengana no mugwasiri bubolendi boime Dr. Fred Matiang'i ekora CBC ajagite na rolenga se Ministry Education na tebete buna consultation gose abantu mbaikirane tugubonsi bakabori gwibirengera bya bakarwa bakateba buna CPC egenderere gose bagateana barabu banchire mbakorta consultation uroji umuyiboli na turibaga ryo gotegererwa ama CPC meochaka manyete kere serikali gukora mangana nabo baraje bakwane n'abantu babere batatu batebenga bakorere participation igo se consultation gitindo chingamba korete wide yani ngamba ikireta abantu abange nande tari consultation yoka sensitization yani ngabaje engenje bono serikali mona kere gukora lingana mbuya baje baeresa abantu ngamangana omufumo yo gocha CBC na boliga na kyo bwente gokorwa unabono CBC epila yemo ya CBC egende nga parental involvement ngani omoiboli abe involved na masomo yo mwana oye osakoligereria abaiboli bengakie oroche moiboli oboka mambia ogende gashi chinsa gocha kuira na mbotuko chinga kinchiri cyabwate gocha kobera no mwana egera bakoreki basoma bakore amangana CBC buneganiri gotoro chinga challenge already nerabu bono iga none amangana ebitabu materials choka CBC talinga no gosoma guoka CBC bagotebanga ko mwanafunzi interact akore yanya interact ni environment igotodana chi practical ni chinyinge bono abayiboli mbagwenda koraki kogore ebinto gete bitakeire noroche kwanyoranga omoiboli tayari wakanire fi nane bona kana kuboli weye takorete kitaye budget so onyoranga abayiboli mbabete prepared in that manner so kera mwaziri ariko teba igo I don't think nga
mbaikire tabe boli abange egera consultation yekaba kera bono una wakwana kera twachake program ngwate abanga boli abange bakolete ki bara understand CBC we minutinga bakolete enough ento machikorero kungusana na korasi jiskuru cyabanyene amone serikali iguru ya magaja ya CBC to koromo wasire watana umuburi oranja sakoiro mwana na bakumwire private gusamwire skuru ya serikali ekungusana no koroje kwenekiwa ngopiriri kwa nge CBC gose kwa nge njere yoko yetanga gose gutwara umucyana serikali ne bwate challenges nyinge na of course I think mbalenge prepared mono na kigenteke na toikire na kire gukwana mbalenge prepared eba akolete bintu batari go maete serikali yetu sometimes bakoboka batebe genteke kwa kana mbara kwa preparation so of course teribuya ebwenete tubwaterane whether it's public private abana abaito noroje abana na ba Kenya igo bono mo waziri ta korutana na baibolinga kinga na yoraro le oiro mwana public bono rende bonse baragendo mbabwate ibirasi bisein mbabwate resources tisein mbabwate abarimu baisein igo torojire nande bono twachire ko musigo ase chi skuru che serikali abatanyare inkorratore abarimu gosa aborokia abagosomye skuru je serikali bakora rusigwe ibirasime bakora bandra kugerwa mwana CBC private yaronga kya abarimu abagwikera banyora amasomo CBC karandrete obuya serikali karo yakwana tamangana ya bakara bako batrained inkorangire bali mpaka abarimu baito echi private ngogenda bali lakini bono osagocha muna njya skuru ya Kaizen igotobwate nande ngokora tole extra nkorandire tora aba experts bacha gukwana naba ali mu baito igo obuya mbamba serikali ya bato begetemi gokera bakwenda training area bakwenda na private na public bakwenda public tutayo na CBC egero CBC ya chanja asiri amaswali kwana abana baguchutwa CBC mbere chutora ABCD usene kabwate ngaki ABCD in terms of ABCD choices multiple choices kira se amangana 844 bono gochi amatemu ya CBC je jogoga nago tebe kera na chaka ngaki njini CBC na yanjire asengenjo na rolire ikiyo karasa bana baito amanyete 844 igotware gotebwa 20 togende njire yemo andi kwanyora ngaki etwenzo tutegete kogenda asenjire yemo lakini CBC yengento na yanjire korwa se emission ya CBC gotebanga to nurture every learner's potential yani ngatoligereria ya Brighton inki Brighton era nyare gokora buya toligereria Alois yoyo nabara nyore nga egentara nyare gokora buya niki kwa gaje nyumba bono nki yoro chitorane ko compete naye ekero ayo no bwate strength yao ngento kero ranya ko buya nanjini bwate kiane ndakore buya ngito ko bekerwa togende side ya kwanyora nga abana ba CBC ebako ba trained egere banyare gokora ki korengereria kwali kunganjira ngende through the competencies chia CBC ndachi kwana asegesongo entangani igekoro kunga communication and collaboration inga yani abana ba CBC totagete banyare konyara kwana ku express themselves nande banyare gukokora igasi nabande kubwaterana osakoli grade 44 igo yarenge ngaki Brighton na Alois kubali karasi igotoko compete yani nga otagete ko ba number 1 amaxi ndagete to max mine igonga collaboration teko teyo lakini CBC okobwaterana ndoro acha teyo nga tunago compete naye egento yakabere ko nga self efficacy ni yenga ki abana batware confidence batware self esteem egero mwana nyare gotenena atware trust ese bintu byagokora ne ayimanye bweka abwate confidence asare egento gyakatoto ikoronga creativity and imagination abana banyare ko twara obosibole gokorengereria na problem solving na problem solving nero because oroche mnabono nsako ko example mo ibolo nande betinga agatiko mwana wa nyumba 844 omwana oyo mo ibolo agacherego
mwana yo by the way akaba inchara litukoligima nga yani aganye to mwibule chakora chakumurugera onyara nga bono ase CBC egotete ko train abana babe problem solvers umwana kanyorire gento problem igotete to kumubiri kanyo na bakwerugera ose kanyorire problem gete na bakoye solve egento kende citizenship nga abana aba toba training aba bamanye country yabo bamanye nga kibako ba good citizenship noroche unabona mbate betenga ngwaroche ngo likibale ngaba vota abaliki abantu bacho wakachikuru kwanyoranga ki target no ne CBC yabo IBC yabo ate bayekereti esaki abantu mbaroro batara identify ngaki batara robuya boko koraki boko ake kura noroche bono ngotaka twete ko chaka ko batrain abana bako barabake ata kumanyanga unabona wake kura it is important kwarore so citizenship ngosomi kubale na learning to learn ineyende learning to learn ngoteta abana abanje ku abanyene gosoma kadi nga toko ba force ngororole nga tinde ko kwanira mono 844 lakini ko ranga 844 etwale ko ba forced twaso matu lakini bono ntwanjeti bono CBC erenga omwana nando sakoligerie system yeye omwana abana banjete unabona njini mbata abana ba CBC kero bagochanga gokonyora boka batete ko kora assignment bakondangeria bali excited batete komanya nande twamanyanga learning to learn meaning wancho gosoma talinga kero kwanya ole certificate kwa kolira masomo eyo moiso yokoronga digital literacy ntwate bebinte byebana benga kieye igo babwenta kumanya gutumia computer chinjira jekerero kwanyoranga 844 unabona nkwate by then ate bali mbate college ya St Anne's kwanyoranga abane bagakorera form 4 bameyo koraki gosoma computer lakini bono iga ebabwenta gosoma komanya ebinte ebikobara that young so noroche kuruense meye twate banga omwana oyo ka chakire ko korengera ya problem solvers creativity nero mwana oyo nkyonya komwera multiple choices igo ko moboria omanya nakwe ekyabwate narolire njomonyene narolire abana ba CBC na 844 okororanga abana mwana o CBC naboko na abakoranga omwana oyo ababwate nachangumwete nande kero ko mobona ababwate ideas chiaye igo nga na kigitotegete tokinya sabana basi tutene na CBC ngora tora abana osibako bakorerwe tauni barabusa basonete chigunigite bonse mwebule makobona na kirende gena ene ro CBC gosikwanyora ngore mabare inki mweberta kiri understand mwana twate baiga mwana oyo gagukina igabwenete tantumie gesoko gaki abwenerete gukora gukunane ebintu bye environment yani nga interact with the environment barole umwana oyo wekakora ebintu practically etotagete nana osakumanya none engenjo abantu tokolan ekero gwakora ebintu practically tokweba lakini uma etosome tu ga theory nabo kora koreki webe bono CBC is practically oriented ebuate practical umwana oyo gakorire egento practically takweba nande nabakonyara through that osomire kyabwene tabosoma umajumuriya igotwana takururia mangana CBC anene kero serikali ya tumurero CBC katurige tuji gukora umuroberi 844 igona na bogo tumekarengel kya ose birengel bya biro take tukusanga manende ose dibulura ta kobol direct kya no tole studio kera ala studio ye kerto endrete ko te abuna mangana ya CBC na ralia tutake te understand tumayena inkire kike CBC kera banta bange bataramanya muroberi o CBC ningi igoto mekarengel kya wetira sense nambiyira siskini ya uboigo nabakonda kutobwata Sense Media Facebook ndi Steve News iboigo Sense Media ya YouTube nabakotonyora ndi Steve News director ni watotara na somo tuboko mokego ninkanina turakwanira na abana siasa mbale bakora atana baisikoira chikura ese mugiti barabu bagoti kumurobero OCPC ndura mayano ri bago koreta ko seto chikwandira mangana 844 nakura kwanire asabari batakituko chiko club umurobero yo njikonda tebenga amangana ya masomo amangana education na yale muhimu sana abana siasa mbaya tumeka
egere banyorere chikura kikerabe gente kebe sana ase bono iga nje natebira monyene eskuru ya nene ya CBC haki CBC nengia aso mwanafunzi aso mwana oyo CBC ero nengia ige como build aracha koba omuntu rete nenere CBC nenkongo ase serikali nenkongo aso moibori natebanga ki aso moibori are kera twatebire nga nogani nkwakanore fi nande nogani we koru nande gento kende on top of that twatebire nga ki nogani iriko ba involved kwarode abegori abange mbabuga tiki chingaki iko bono nga na kwa example kiani egara na somete moibori onetale in fact tamete none position nare okoraki moibori wana bakoro barenge bare bamete inambere nga nare ko bekeras egara na chite university tamanyite nkoski nakoleta bono kwanyoranga nabona akolete skuru in fact nabona okonyoranga kiete nabona no omwana akungainere ngo akungaina abeboli ngo graduate ringa tomachi bese cha graduation omwana atara graduate kwanyoranga abeboli mbare nge involved asenga kiabono CBC ko kaninga omoiboli obe involved no mwana omanyu mwana ngakyaenda ta sama somo ase character ase ngenjo kole no mwana wana woko manyanga ki mano kwa in fact CBC ningia sana ase nje na nyorire nga you have to make sacrifices lakini wana bana siasa to bol na director aki abana siasa to jibajire batebire na CBC nembe na baiboli ebaro nembe mbari baroje roje mbagwegera bana siasa abana diga baso obisi banyar ba uskira bugente lakini atangira abe bobe sana kegera egen tobenda kuligena no mwana oyo na tebenga CBC na bera abete bengi ya somo omuiboli kyaera ngaki go it's demanding ngomoiboli akoleki maybe extra money kere bintu bigane idine 1 2 3 and time uyo moiboli atabwati kwanyoranga yes aso moiboli nabera abete koreki tebengia lakini aso mwana asabana ababono toko bale asenga kiabono it is the best system nkororole munabona I'll give us an example ebintu byo korarabu nabona abe okwewunga gose omwana bwengentire gusa abana mbasambete chiskuru okonyoranga engaki at most times no moiboli otamanyiti abaiboli batali involved nabana babo mbamanyiti abana aba konya umwana kali kunyuno nya so omoiboli akatateki atamanyiti asatali involved umwana ka abana baitfofu umwana ka mungire omoiboli orure chibesa omwana ochire tuition kwanyoranga mwalimu omoiboli tabwati chingaki no mwana yo komomanya so to answer your question I think it's very wrong abana siasa abate batega mangana education it is sacred ngenje bwende kutega mangana ye kanisa sacred things bwende kuchitumeka ase konyora chikura egento bwende ko kokora if you ask me serikali ego chaime tigeri these challenges tira ase CBC ngaki barakonye maybe they should do more babeke chibese nyinge ebakabago chikosumbwa abaiboli kogole bintu tikabaru chibese ase serikali ne bwate chibese ere chikokonya otherwise bona iga tayari abana unabona abana bale grade 6 bako chikwenda grade 6 tayari basomere CBC yoka nande bono chake kuba ire system yenga serikali yenyene yatumikire chibese chinyinge ku prepare system we psychologically nona bali mbona abange ba very trained ase mangana uche koyarusi na koyerani igera leta a lot of damage kubwa obuya burarete chenge ntonda batebi abana siasa onyagatagete let them make them better, let them improve, let them work on the challenges the system yebwat entuta katwana mutu mokegene tukwerna tumenga ki ekerutu argo soma 844 ngagatebiruna njengo chikobu mnyagitali njengo chikobu mwalimu njengo chikobu mosigali njengo chikobu none watchman tumanyere ase CBC ndi umwana akomanyana erengendo kyo chikoba ase CBC tetwana mutu mokegene tukwerna tumago suka gochibosyo mwanjumorira tosuka Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
burigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutalire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe obochenu ni goboru bwengencho muno asubogima bwawo kurenda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kende tokoraririwa gaga tokuria na rida tokonye igori toke tokorariwa ndika kitomenye buya kemocha una gotambe ngo batabinga eanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Ndizi TV ine nubwa tumuchando bwa maiso guse numanye tundu bwa tumuchando bunoyo enyagitari ya KCI Hospital nige kurupo garari bwensi bukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara chimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara guse theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi boigo muno ngukora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batalire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisi Primary angena kusi stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mumarakabere kianda isato KCI Hospital macho bora maisha bora. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mbona mwanjumo ria karanda ta kutubwatia ne kadwa ta kurumure kina mangana gisemi imena isko ya usiana ne karodi tukulia tukuliria mangana CPC ekarato mufumo wa masomo wenda te ko change imensi yaito ya Kenya karon tuwaru virasi tuko tuwara chi grade higo karato na director Aroise karato kwanda mangana CPC to kwanda mangisa to gachagete ande ne ntunde ya kabere karato chuko kwanda turige tuko koromuro biri gosia sentunde ito ya kabere go endra gutumekera ngeli kya wetera sinamba irase skin ya ribo diro ga director ko tebi arena turamanye murobiro CPC buya go senki utagite akoerera buya nabo tomari bulia gwetera sinamba irase skin ya gorabo poigo nabo tobwati sensemelia Facebook tonyora Ndizi TV News baga sensemelia YouTube nabo tonyora Ndizi TV News igondo ja bande banyari bagotume birengera bya muntu chiko bibolia seka getari getambe kuruboni ga director ditutarana konyara somutumo kona kubona kyumwana akoramanye ekeukia yabwate tonto yabene kero mutago chiko soma mangana obonya gitari ngo soma science lakini mono morobiri uchiro CPC nakyo munda akoramanye na omunya gitari noyo somo sigari noyo ngakibona ako ba identified as virasi bya CPC CBCA
by the way bado mbagente gukora subject chons igonto basa korengera ringa subject njiro barusiti in fact ba menta njimentire kobwa iki ari ngokare igo amangana ya masomaro na batigarete ko babuna karenge egento geta iyo mono na matemu aya unabono KCP matemu unabona KCP tari gochokobo but CBC yengenjere ase ngencho ntwateba competencies chiri umwana tobwenta ko ba develop na through those competencies ntwateba umuyibori nari involved ntwateba umwalimu nari involved kwanyoranga nono mwana through abantu abatatu umwanafunzi umwalimu no muyibori mbago fail to identify the competencies cho umwana oyo nkiare buya nande egento abana bako ba trained nekero umwana gago chaguika grade kya grade 12 grade 12 wona kerago agukora junior secondary aho chikoenda senior secondary okonyoranga tayari umwana oyo okorereki omanyire kya ibona ko to bwata grade 6 abantu abange bamete na grade 6 yekoera kito bwata baka grade 7 grade 8 grade 9 baka grade 12 nero grade 12 nero in fact umwana gago tari umwana gago kore grade 9 akwenda grade 10 okonyora omanyire nsemo kya kwenda goraki goswa gosino bonyagitari ago chigosomera gosino ataito ko bagosino monto games gosino mon ataito ko ba artist gose actor gosino musician igonga umwana gago kora grade 9 akogenda grade 10 okonyora grade 9 in junior ako arule junior secondary aho kwenda senior okonyora by that time it's envisioning omwana oyo omanyire nande through the help of the parents the help of the teachers omanyire kya asago chugochi egendo ndatugoteba ntobasa korengera ringa abana aba ngencho bonega togoteba ngana matemuka mwana kanyorire a minus twamubeka uchiense mugete kwanyoranga grade yeke nagiego determine lakini ntoramanya imiyo mwana oyo nkikero obuya bwa CBC ekekere mekyo mwana bona gigocha gocha isiko nona yo moiboli nona yo mwalimu oko yani gigocha kwa wasi okoranga omwana oyo yenyewe egendara neki hando obuya abana aba banyene igo ebiego ekiego etwate aba competence kiro kekeo competency etwaba igo twaba empower banyari ko make decisions boka tianda ro example 844 nimbwate college college yena kanyorera banafunzi mwana okore form 4 oche college ali ngokoratori ngendo korokanga career guidance na kwana no umwanafunzi okore form 4 namubori ono wakore form 4 ngiro jota yete gokora eno maitenga kibago nteya bange 90% ebango nte director igonga nyeta matemu asoke manya gokoraki mago choice manya gochora ine example ketangani example ya kabere bona igagenda isikali na agende bengi ali equity musani ona rororo akorete architecture lakini nkia gokora ni bengi ale agosabu abantu kororire abantu na bange bona iga through 844 basomete 844 but because a system yeito ere yarenge mixed up onye lo muntu oswere asata bwenete goswa osomere gento gete but bone ngenda gukora ningente kya bono ko thena CBC ero kiyajire igochikwa abantu chigasi gosekerwa kore ni goro automatic no chirko nyoregasi tari gasi pase igie ko igokora umwanafunzi oria anyare komanya nkento kiara anyare gukora na ndo buya bwa CBC na gotebiringa ntwate ba competencies each mwana utali limited na ona una injega no manye kina somerete why because there are many things I can do mwanya bantu iga taringa negentekemo aranyare gukora kwanyoranga umwanafunzi oyo na babwate maybe event egentongera anyare gukora egentongera anjete gukora so there are many things aranyare gukora but at the end of the day we catch olenki atagete gukora at one point kwanyoranga ocholire egenteke for many reasons maybe oirorenga ingoswago chia mbuyera mbere ande na wanyorenga noni unabona nje computer nsomere computer science ase university computer science lakini bona kana ajite ko nganyoranga ninganjite ko amangana yago okora amasomo ebiasara bya masomo kwarodi kwanyoranga njo manyene ngaligere nganyoranga eke na kinganjete
nane nkamwa okoraki ogenda abu ngatika mangana computer kando ake kwanyora ngabono CBC to your point ego cha kuba train abana aba omwana gago tukokora grade 9 ago swa grade 10 ero monyene and nona abari mukera mbaro ande twatebere abayibori abarombali involved abakora omwana oyo egentara anyare gokora niki takugani ngamatemu achako motebi ngabono genda into abwate abana nabagaikire standard itu bakorera bamagoso polytechnic bamagwesomeri obubundi gose binto bono yo CBC ero ngayo montara akorere atene college ani polytechnic yagoso igemete na goikaike senior secondary amago chiko so asagoso bono senior secondary enga a mini technical school Chiportekan kinchiro umwana agakore standard also ngai bana uji gosoera igara soere at that point tekera akorire grade 12 na kai mpaka sini igono toro china chiportekan ki CBC achimigire bono egento kerabe bono they have to adapt igera abe ngaki umuntu agakorire senior secondary chiportechnic chibono chiba absorb ekera bakorire senior secondary that is the way maybe ragenda rekiera bono 844 montaga soire polytechnic because that is the system ekera na baga igire iti onyora na rende na orori na takwenda kujibosio also polytechnic cha kaya dressing cha kama nganande ino ene bokabendo dikobone minetina minte bia renga se ino ene polytechnic birende asense ya CBC asinze chenga okay tigante bo mananga timanyitinga how the government has planned it lakini njenge ntuna I understanding aki brano ntobwate tekorunga 100% what transition that is the way the government ngorengerete ngabana bonsi bagendere mpaka grade 12 na hande kulingana ne system yo mwana kaikire grade 9 tako nyara go specialize mpaka oswaire grade 10 so na hande after grade 12 na ande miaka nero etatu miaka etatu nerara anyare go twa technical college usaso university usaso egento kenda rata ke okora lakini egento kenda ndagoteba umwana ga akore grade 12 na baraso arata ke okora kenda yonse no negasi engabono emiaka ya grade 10 11 12 yaba kere bacho go so technically bali go enga system yali enkoro no system yali enkoro baga chire form 5 and 6 I think yani nga ebago specialize bali go chikokora bintu byonsi bono CBC ekatokuri CBC nere yeli sabu ne yetauni inge kana ngoboliga mbali ba CBC nero use tauni asi academy ko nyamba bwati buremo asibara ale mabana bara ko practical cyo ko ma cyo simeka no kinsage bintu biri lisabu garomba bwade ngikyo kuri ngikyo kombea kati ya CBC bono yeli sabu ne ye town isku je town ase ko cha practical ocho na bono nche school ya ne ye town ndobwate buremo but ocho ororo in fact insa wo tomere chibicha innovation igo na nyora abana no mwalimu obe baira egunia bakabekwa amaraba bakasimeka chingini by the kama buya hande bono na chibakoli igo nga bone innovativeness na creativity ego chemi in fact eko egento CBC go teba you use locally available material twenzi ntoko twara bole mogo but they still have to learn how to una wana kusimeka ebimeri so they have to find a system ocha alibona seskuriane iko babegete chiguni by the way chiguni babegete and chingini chikama buye system ya sana iko nga they just have to use creativity and by innovating in a way egere banyale komo kokora the same thing ke yo monta kokora sobre mo they might not do in a large scale lakini rende a concept ya so ngo riri danga tote na serikali nero konyotere obedere roberuya asya mangana ya na infrastructure magacho lakini twara nangu agachere inke serikali iratumire kibasige kwagacha ekatwatebiru na ebira bone birazi etubwate primary etubwate grade doga grade 6 ibirasi mbere byategere bibere amagacho igatigire birasi bibere ase school ne secondary igekere bakwanda 3 ekirasi kyatigere kemo inke serikali ndi kwagachire birasi bya CPC bingao amagacha akaguchigotigara direct one by the way tinko kwa dere serikali lakini rene opinion korengane bya kere serikali timetinga kibabanga tamanga nabo lakini anoche birasi mbere bigotigara bibere supreme nindoche bibere bigotigara ne kemo bigotigara secondary secondary bono unless one secondary kito tubate 3
secondary remember itubwate junior na senior igesa koba secondary ene yemo ibirasi kwento koba 6 na kiba komentero oroje brata yali birobine na kiba no tata kwenda secondary bamente birenga bibere ebirende byati gara bibere mata ase primary bona kinata kukwanera bono kine serikali I think plan yatabe tora kine sakoba innovation ye bono ndabatebye kuna bono chikuru echichie primary ibirasi bibere ntobwate ngento STEM lab yani abana twatebire ngokora bari practicals nyinge no mete chi labs ntiari ngo ase primary na chiete school ende western korokunga mudasa nganyoranga ebaga chite primary lab no labs twaka twalire secondary to kora experiment nini practicals baga chite laboratory so njendo chenga bono ne school cha primary they have to innovate babe create barolenga ibirasi bakabiko ba empty ngakibira atumeke egento yakabere njoma nyene na atali school chinyinga egento korora especially as public schools abana bakoleteki ebaichire bono mbakutwara rende stream ende so in a way kino jinge chiko cha kwa empty abo chibado chira atwale gacha ogende chikuru chine mbabu ati none library mbabu ati none computer lab Moroje ibine bintu bono biganiri kera mbia lengo okale so ibirasi bito gutikara they can innovate aida bitakere bado they can wakiri amatemu ayago agokorwa certificate ngoina no sense ya CBC korenga no bumanyi bwao umnara kubona ng'akiumwanafunzi yago chikwegwe mirimo ebina tari kuchura certificate bino katatu kabomo wakire kyaro mundaga soma rogo tira gore primary CBC ona takete ku understand na certificate karo wakore CBC 8 konya ro certificate ye na ng'aki certificate go mbara ase kulingana no una nje na understand certificate go chakwegwe karo mwana akolere grade 12 ego certificate je kwa grade 12 lakini engaki ya gati nechi report cho nechi report ngaki omwana oye konyalire ikina oisire goika bono una bono na max meeting expectation ngora to ngaki amatemo yako grade ngaki erechi grading inye omwana narogota ngatori are below expectation ngani ngarare I'll give you an example. Tonte ebe bano no mwana PP1 abwento ko bara maybe korwe yemo mpaka 10 omwana narora bare mpaka 3 akoreki atantane toigule abwento ko bara mpaka 10 lakini ero nabalete mpaka irenga 3 ejijini cha koraki cha mutantane oiga akigare ko tota ngare below expectation omwana nare gerara chake kubara na bako bara maybe ike 6 okay lakini 7 ko chigoro chako raki chamo tantani barango is approaching oisire goika arari omwana aro ko barere mpaka 10 atabwati mechano oyu is meeting expectation na aro ere ako bara 10 mpaka bara mpaka 15 o exceed no roche igo bono nga na batoko grade abana yonga below expectation approaching meeting na exceeding egento ndatake gogotebiri obuya bwege system ye nimotana tebyo buya natakora bodi swali abuna oyo below expectation no ya approaching expectation nkaiba ko beko ebako gendera naba lio gamba kwa chiko ikase ba wikerna ekera serikali ero koirora ngo ono na kyo buya bwa CBC twate buya bwa CBC nga emission yabo nga tunacha every learner's potential bono mwalimu kale class arorere ngoyo below expectations Bono we can spend more time aso yagera amorete mpaka expectation chikoreke ibonero kumusukuma mpaka ike boika uranya mwana utari gweti mulero buna ryokora tena muntu utari gweti mulero ngakiri mwarimu era kubekero ya itio mulero na yasi okay tindanyo reke sibunekyo igento kero kina ana bara toke nyora lakini asensi na bokera abo lakini rende no ninje gweti na ringo mulero maths producer yane yari gweti mulero ase science nabo ogente kenene no gotema because na bogo temo mwana yo morete mpaka ase kiwango kiage gikirete
all right, but again tonge ngaki ndosa ko tebio mwana yo ngaki ayebono ko kwa meet expectation anjende below ngatuja ko compete naye ya tiganje ngende ne level yane mpaka so mwalimu ara akoreki arangiki otuigwa nini kiera nto basa kuja ko compete naye bono nje ko ba frustrated kiera yo karare na nje karense ngabono tutaito kuikirana ayegenderera ne speed yao umwalimu nje tigandete angiki asara angiki ekina kiyo lakini bono director nanda bono ngo bona umwalimu otari kuchikoira chinga chinyinge asomondo yore piro expectations dikare go konyo yo meeting expectation askochiwa abatirende bono mo oyo kaikire ko meet expectations my friend nkirende bono twagani go sairo ikire go iko iko bondi gakanyo yo kazi yako kanya iko komwa egento tokoronga extra work aranya gokora to widen his knowledge lakini kaikire go ika tigato temekole to yokurumaega that is what happens and you na wako genderere at their pace nataka gotebi why ngajite system nara kura board director nyuma tutarenda bakubona ki anene chi serikali na butoko tayana chi skuru cha banyanjiro chingokora chiromo kibotambe lakini skuru cha serikali na bakonyora omwibori ani umwalimu aikaranzite atari kubwatireria abana ngakirenda go kubwatireria oyo ore piro expectations akine go chigoro achigo iki as a meeting expectation bona mbrana kike serikali bento go toma bona ngento gecha kwenda go chumo gecha ko bago chumotwe na TAC ebe kaba abantu aba bisaba ba community abalimu mwana agere system ye nyari go kolegasi that is the only way kera bona umwalimu nginjo teyo ko kiana mbale bago karansaro batero utari go timodro tetero usumbuka no mind lakini nando buya nago tebya obuya buye system ye tari go depend on umwalimu mono yaya ego erenga umwana interact with the environment tari umwalimu bweka the materials the environment bakaba evolinka kwanyoranga nono mwibuli bono kali involved in fact bana ba challenge umwalimu ngaki umwana ona taramanyeke because na roche na taranyara gokori kwa yorode bono ege tutigerete is 84 tutigerete umwalimu bweka bono na akora na atakora kwanyoranga nono mwibuli takarete tamanyeti lakini CBC ye ne involved team pakaba igoli kwa yoranga umwibuli omanyene na baroche ngaki umwana yono ogendere ustaragenda kwa yoranga in that way abako ako confront even the teacher umwalimu ngaki mwana na ngaki ataraika nganjire ndakwanire ngaki why system yoko grade umwana oyo 844 tote boiro umwana ase school etariko kora buya umwana ogona bara abe top 10 kwarode kere school etariko kora buya ase 844 era kwa mwerera ase school yekora buya kwanyaranga akali number 50 aseki wamochenjiri chiskuru in 844 lakini ase CBC wedo mwana oyo gari ase skuru yagokora buya osase skuru etari gokora buya omwana oyo ekera ko evaluated ako we report report ye neba ne skuru engia gose ne skuru etari gokora buya report ye wento ko badese the same kera ari ago pimwa nero go pimwa oikire osetaraika noniga is the same ngokonyere sana because njoma nyani bwate example kiani kera na bwato mwana alenge ase skuru gete na go gete sana igalenge top 5 ngamanya kwere skuru abana bago perform buya no none kera ngumuri kera toka result ngumuri page entangani tayo we kamuri page 2 ose page 3 kwarode asa ali achire ase skuru yakokora but that is 844 lakini ase CBC igebwenda ko banga skuru A skuru B skuru C omwana oyo gakorwa assessment igebwenda ko ba the same result nara gotena Pwasi Onyango agotena good work director mbya mona sogo cha sumuroberi oyo Pwasi Onyango agotena mbya mona ogwakire mbya mona sogo cha sumuroberi na mbyo what security issues umwe nara obori okorukuna Sylvester Mumanyi obori naki agotena era ekorengane birenge bya agotena CPC okorora nigo ya ireire abana kwigera mangana yo bobundi mbago chikotwara chikalia chiri chabo buno bonyagitari chikalia chiri buno bonyagitari amangana ya engineering amangana architecture yana bagote abuno ko na CBC nigo ya iranire asensemeli yensembe bobundi ya okuno gutamanya twate baiga mwana ga ikire grade 9 awoje go swa grade 10
gagochora igakorora ng'an saidiki onye no obwate bango sine obonyagitari mboro na bagochora nsemo obonyagitari onye no koba gosine ntwate bagosine actor gosata getoko so drama gosine musician nero onye na mangana sports naro onye no koba gosine egento kende gosine engineer ngero lawyer ela chilaini chichiko chogoswa ekero mwana ali grade 9 igora kila mokora atira mwezi mpaka grade grade 9 ago chigoswa grade 10 ali ago chigochora inside kibona akoraki akogenda lakini teante bio mwiboli yoiga e system yeye genterengi ya CBC iko nkatwa no toji kanyara na gitari yabo gutara nyara na gitari yaba yakobwa no yakonya abuto konya tokonyora wone gantu atebaiga egento konya muntu agoso nimbwato rafiki yana twasometa koma ndero tebirie tari aye in fact agasoma obonyagitari agasomera obonyagitari agakora aka graduate atiwona gatari munyagitari nabwo ate passion yae yo yamangana computer agasoma sari abaibo abaiboli kero omwiboli ganyorete omwiboli akamusuguma agere nga abantu bakonyora nabanyagita so obonyagitari lakini roma nyene ime tantite obonyagitari bono iga William kante begite yadi tangani he's doing very well iga akora mangana computer noroje gatake company yayo computer onega akoroshi program igonga e system yeli yakare no yakoroshi abanyagitari yabo iyakonyosa abanyagitari bande nona abanyagitari bande batanjeti abanyagitari yo kwanyora ngomuntu osoro abanyagitari lakini atakoreteki atanjeti igo bona abanyagitari gotwara gochumutu mbali babu ate no e passion maite kumonto gochole gento nanda twale passion my friend igara akoro abanyagitari buya kobwana na abanyagitari bande nara kokuna Clinton Momanyi mogire tena bwakire buya engineer Momanyi Clinton from Keoke agotena ari mirimo bia moenda te gotwegera igoro ya CPC kera amatuka mangi goikatuma CPC ningi kana yarenjera toko genda nara kokuna mwana mboka Lucas korjinse mochiri chia ritem magena agotena bwakire buya no ndime yumurobelio toende konyoro bosemia senjera ere endonge na ndegendere go butambe ikere ine yarenjera tutakire kogenda na kumanya ningi getakire gokorero ane na sensemeri ya CBC nyaega fena era oteano alime yumurubiri gwensakia oteana na agenda tekotera umurubiri oyo na tukwanda mangana yechisemi isaka nyangoro nera oteano alime yumurubiri agoteabuna yaya mbuya mona samangana yumwa tutebiri mtoto wa Ruth awateanere no alime yumurubiri bwe umurubiri bwakartu kwanda mangana yechisemi chitu cha usia kero tukumurikira mangana CBC kumanju muri na agenda gutumeka ngelkyao wetrase namba yira skini ya igurabu boigo na bogo tubwati sensemeri ya Facebook ndi Steve News na sensemeri ya YouTube na bogo tonyora ndi Steve News director ekarto ndata kuriria mangana aya CPC obugima bwa kongira senseto ya Kenya na baiboli imbamigire mono baiboli bakuyageria kemba konyora esabuni ya kredituko na CPC ne nkongu ase konyora bitoki na kioroche abaiboli bawchokora eriko ikarani moroberio CPC nateba aria mate CBC na keganire binte binge bagoteba nga use locally available material ne kyokora no binte byo mwibo ya mutangania teba nga abana bakobeka gosine chigunia nini bagokora chi ovaro gose kogore binto binde ko ruchituka yabagotumia locally available material egero mwana nyare gosoma entekenene knowledge skills na attitude to taita mwanu ya a develop igo njerende on stora akora the better igo bone ngendo njina atake kubore ngente ketangani tuchakere kurwa ba serikali tika tochore serikali era achikobeka chibese chinyinge ase mangana ya masomo ase CBC egero musigo mu iboli okoreki okay ekina kigente ketangani egento yakabere CBC eteganeti mono nga no resources chiganeirie egento kiene na buri abaibori bakirete time abaibori batware time yoko bana babo noroje ekekenene yani ekoronga parental involvement is a pillar egento kenene sana as CBC igo moibori kara create time already okonyire create time okora kuwa sinyide kyaro mugate ochikuri tuko aretero mwana oyo gachinse ya chiabuli ngakibona ngakiatakiro kire time wijidere bono na bara benga tali romo nyene maete ase chinka
ntororo abaibori tali abaibori banyene ntoro mpaka chianko mporo chianti nabo barakonye lakini naito korigo mogate nante atotebenga sometimes ekero okorigereria nabo omonto akorigia lakini none ekero akori chinsa chinyinge kwanyoranga oetani yake nande ekiakonyora chinga kichiri etania nkelinganisho na eng'enchara to go faidi kobanga omwana oye igencho gento ndabori is create a balance ngoli gitori no oligi by the way no oligi 24/7 jigo sana chonje njigo togo itori bono egentora akore no ko manage because we koligererie CBC twatebere goiko otukireti time bono rende gokorigia orete enyetiri guchigwisana chikokonya omwana oyo rende gwakonyire bono ligia ekiora nyare lakini nande create time totebe no echi weekend oseki chingaki you have to create time structure aye curriculum nero ngotungune bwato mochando ngakinera nyare ko address dekaro curriculum structure erinde nyare ko mboro biro CBC the structure in terms of the CPC yani structure ya curriculum ndote abana none bitabu mbira champi bolete boniga nona abalimu bare batara egeri ngakita kiri begeriwe inkita kiri ko bekwende begeriwe no eserikali already na rangamba chake kosi bono igona togo kwana abalimu baro bare chi college bagosomera CBC ine step entangani step ya kabere okwene kare cy'abalimu baito amna embali bono bare tayari 844 bagosoma iskuru lakini no mutandao bosenjirende baranyare konyora banyare ku educate themselves egera banyare ku embrace CBC na mono na ate abange serikali because serikali na ekorochi policy koru the national government to the county government ona igana lito kwenda go push no aba members of parliament ba be more money ase nsemo ya masomo egere nyare go konya egero musigo bo muibori ogusue igonga egente kenene nje nandoje korwa sende no gotema CBC yege nyare go succeed kera nje kurwa sinkaranste na tebenga CBC nengi ya sawa asomwana abera abe challenging asomuibori kera twatebere go ikori kichibese go ikonyo ole time ne serikali go ke eros chi policy na ndebe kichibese ase amanganaya na balimu na barabu go ikabagendere ku upgrade bagendere ku esomi bagendere go somigwa nako go ikiranya ase amangana CBC lakini mwanafunzi mwana nje naro linge system nerera abakonye nona asogocha gwetenera baadaye umwana araetenende taganya none gasi aranya gukora egento kiranya ko mokonya asoboge mobo igo no gotema nga tobeke abantu abayase oborai banyare gotoro banyare ko beka chibese uchiase CBC akonye bono being one of the directors is school cha abanyene ngakyuraga ni serikali nere nyari kubaterania chi serikali school cha abanyene ene nyari gukirwa muroberi bono iga tiango typinga sense yaito ere ntobwata problems because umwana kale school ya private ega kororkana is a private citizen serikali teri gokonya umwana kale public school akoranga is bono nero umwana we nse igonga serikali nere ngwete guchinji amangana kero umwana na abe school yane umwana ibado nomo kenyare no muibori oye ngorware bango asense igonga nkondoche inchegente ketanga nindoche tiga serikali ekonya abaibori na embali babwata abana chi private why because musigo yo CBC no monene banyare kwegwa chibasari banyare unabona chikuru che public kwegwa le bitabu unabona abaibori ba complain limona mangana ye bitabu ngakiye serikali yare kokora ekonya abaibori abana ba banyore bitabu noroje so serikali negwende goche ime asa mangana chibasari ebitabu none infrastructure kibago kwana bato maite bono esali nche bono ne biasarande serikali tego chenge ndete ngeche menkonye kiaera bayo ngo bare fi lakini pia konya abaibori aba egero musigo ba na tebire through books nona abalimu kiagera abalimu sometimes unabona konyoranga tigaba serikali abalimu abange chigasi egere nali bananyare kuisana
gosomia ase amang'ana CBC mbiamano nara korukuna isironio yara oteano are ime yumurubimbe andata kosemi na mang'ana CPC oteani gobali na Doris Mora amo na Dominic Chonjo oteano bali ime yumurubiri aseba andate gwesemi mono igoro ya mang'ana a CPC direct ko guska ubusi yake nkora ratore amurubiri o CPC notakire kubatera no na union chia bali mugocha gocha gidore na cyo chuka chia threaten no na mang'ana ya strike no na kirdo jo kora matem inge kuirira chi union no jereta go threaten kardo chuko algi no yisa matem go sina ekro murubiri o CPC andate ko algi ni wasenseto ya Kenya insekara korigereria ngonyoranga employer y'abarimu ekoro kunga TSC TSC ye nera ngorengera linje kulingana na mimi nero ego fail oroche batwarete CBA bakaigwanana ngakie barimu bagwakanwa ngakio musaro bokomentwa igonga TSC tigebe serious kiara umanyete abarimu nabarabu wapewe haki yao tokurika abantu obatige ase kiwango keribu montari getwe gustari kwegwa musara gustari kokiniwa igo bono gwikabarigeria maslahi y'abarimu igo TSC nchenda this back stops at the door of TSC bwente gokora abarimu aba egere banyare ko wanje gasi yabo wangalie maslahi yao kero mwalimu ere igo ne victim mwalimu ere wono ne victim lakini rena naona abarimu aba nonchi nat kupet tigango baligereri na barabu ene wenta baligereri ngaki umwana ngomyali mbabwena tena barabu maybe baganye chingaki umwana atakoreki ataumie lakini ntoro chirendo konyaranga engaki na barabu na libabwate mo bargaining power noroje lakini ndo korara amana akoreka na igo lakini failure TSC of course and the Ministry of Education amatemo ya 844 nkora akarware ekera koriru abantu bamatana ericho nigite yaiberete gusiya yaiberete oji CPC yanechi gukora umuchando yo botana amatemo gite naiberete CPC aroroje nechi gutwara ubungenderi ko chesa matukara busi wanongainereri yagaraki because maete CBC no ngainereri umwana oyo nere tokurigereria nabwata competence iyo ngone CPC nechi gukora umuchando toyo toko bonkyo kongainereri kiagera nandi nayo mwalimu omanyene obwenta kero ntari gokonya umwana oyo amanyinki aranyare gokora buya igo umwana omanyene tindo chinga ni kera max tayo ongaine bona max atangana max ocho kongainegera omubekera amange noroje igonga tindo chinga ntotwara mangana yo koibera matemo because nona matemo ayo tayo mono igo tokukurukanga ne assessment togokora assessment ne elianga tokuri umwana akorangeri warigereri wengaki kero mwari mwako mu assess tobugate 13 methods amatemo is one way igonga tonya konyore picture yo umwana funzi oyo wekomo iboli no mwalimu ne skuru ne serikali enyare konyore picture yo mwana oyo ngaki competencies che yenga ishire na nditwate aba assessment ye below approaching meeting and exceeding ngayara se katia Peter Mamanyi yakubona kimbwa mata kibororo gati ya ECD na CPC Mboldingo director anyara kagonte ibi kiara sinara bungo ikanara asiri gwake igoro ya ECD na CPC director nara goyo Peter Mamanyi ukubona kitigatura mwera ke igoro ya ECD is early childhood development education ine kosi abalimu bagokora bali bagoche gosomia abana ba preschool twate aba PP1 na PP2 lakini bonega ekorokunga early years mpaka grade 3 nabo mwalimu ECD agosomia CBC ekerasi mpaka grade 3 elibona yarenge class 3 enkoro bono iga somkoru PP1 mpaka bagosoma PP1 abagosomi PP2 abagosomi grade 1 abagosomi grade 2 abagosomi grade 3 yani nga iyo PP ebirasi bikuru PP1 mpaka grade 3 bionse bikoro kunga ae yani early years education bono mwalimu osomerete ECD na bagokoraki na bakunyara gosomi ebirasi kare ECD baragosomia twakabikore na nasari byakarukiru malita mao tali ya bono PP1 na PP2 na pre unit nasari baby class na bie bagasomira kare
emireme yende Kiswahili, English, Mathematics, Science grade kigo chigo cha kosomerwa ase murimo yo CPS emireme ya CPC gose CBC ego chakera kuru PP1 nohere emireme inohere yonse egento gete yo PP1 ni yo science lakini ekoro ko environmental because bono ego deal na mangana asobogale amangana bunayo lakini mwana gasoire grade 1 already chakere gukora hygiene and nutrition ye bekeraniti amangana home science kaikire grade 3 is it grade 3 or grade 4 alibona home science yakoba separated but then mwana kale PP1 ochakere gusoma environment you nebwata amangana ya in terms of environment home science na science ni binteka bile binobire Stella mugaka kuboli na orochi na CBC ye terigo jigwa affect go terigo chigo sumbwa chikore chimono ekero chikore chigo chiganya egeka ekero abana baganye abana bachigukura amangana imbaka junior secondary ba chigo so chi college igoro chiko akotana chikore chigo chiganya egeka mono ekero abana bari chigukura mpaka grade 12 tiango tevi bono iga yenda imbwate college yenda Kisi Polytechnic bono iga bana baikire in fact mbara akore intake ya May intake ya bao chigokora in September noroje esari abana akorete ki baikire igo already there is a system because abana serikali ya change policy bono negende abana bakoenda Polytechnic kwakana bali na serikali igonga abana baichoire in fact yosa kogenda na taba Kisi Polytechnic you will find nga sali abana baikire bakole intake ya May noroje igo bantu bari bado isiko all right so none capacity ya babugate nenke igo problem itindo chinga nebo nane nago tebingaki abana bake bago chigo so grade 10 11 na 12 enga no so technical institution yani baje gosomera nono bo binte oliate bango bo carpenter mechanics bago kore binte practically umwana na bara kore grade 12 tagenda university achigoswa egasi atagitoko amate mnara gukwanwa yago CPC grade 4 ngojere yago na grade 6 na directing tota katura orate bimanchu muri na matemo yago chako nationally India matemo yago setigu a CPC omontamanyi amatemo aya bagokora kiretam lakini nani ntubona ntoko kama temo etokero ka assessments ere tofauti sana igo tam sinji ajenji tota je matemo aya maete no ninjo monto manene kala wandenga ngukora na matemo amanyinga ako machigo gosukenjera gete no impress ya agenda igoro igakoro ku assessments yani kuri yo mwana oyo ntwateba approach below expectation approaching expectation meeting expectation exceeding last term umwana yigarenge approaching one to kodi oikira meeting so assessment and assessment na tagotebega nona nonye agotomukuru ase serikali eskuru wenyene nabalimu abanyene mbagende gukora assessment yekirengaki talinga baganyeta amatemo aya kurikwa natebanga tubwate 13 methods of assessing abana lakini serikali yana indie assess umwana mbagende kwa ba assess every time kireta abana ngokora bari assessment written tests lakini ya so mwalimu nande assessment ya CBC ere two ways okay uko katanga formative mwana kaenda takosoma na summative bona une enga KCP kero mwana akolire bono iga eto assess abana tolenga iba ikire ngibanyarire komanya ngibataramanya okay so written assessments chirocho bago chitoma every time ego omwaka yo 844 ngwaerere director because abari standard 7 ko kora bari amatemu abo December next year kwa abari grade 4 no ba chokora mata abana matanga na chokora abana bari grade 5 abana bari grade 5 kuchakira omutienyo okano gatano ngoso bari grade 6 omwaka go kwaera nali oganta kwenda secondary aba bono bari grade 6 grade standard 6 bono iga bari standard 6 tari grade bono bari standard 6 bari standard 6 bono iga bako omutienyo go omutienyo gatano bari standard 7
umwaka gokoera bamochi kwa standard 8 umwaka ugocha igo bono 844 ego chakwera umwaka ugocha 2023 December aligo chikwera yes imbe mono omwanchu murire kwanyare ko kosemi kumona mangana CBC kuraga ni mono na bugo tumeka ngirya ga director na buto kumubori turno ne simia nyara ka toera mono kiagara CBC ne ngale na ntuntu tumanye to understand kabisa tumanye CBC ninki na ndengire ngete ko chuko konya umwanafunzi gose umworokiwa amuno no umworokia go ikatubwatera ne rindi kyare turama igatatu umuibori umworokia no umworokiwa inde tunya to gosira gisemi chiagusi amone nsito ya Kenya director ingana ya uri omwari gose uchumbe ya omwari go just mwanchu murire ne riri njege ntete ko teba no kwirorera ndairorere nkelinga nje na arorere CBC kera na nateba Kaizen schools ase mbwate school na arorere ngencha abana bagosomi wa CBC bagochangamuka kinmetina kinatebe but they are okonyora abana aba noni ncho monyene mbabwati fia mbabwate confidence umwana gagochari kwanyora uchakire kumanya gukwana communication igera at another level na abana bakorengereria buya na ando konyora umwana na babwate mind yae to mwana uraje ko uchimutwe uraje korokereri ngabona yaya agenda guchiarioka atari ko gotebi ngaya igo nchike ntona tebe niga CBC nengia aso mwanafunzi nengia sana omwana omonyene abana ba CBC none kerora around orange na barabu naboko gokera kiera nabono okonyora nono bago guchangamukira igo ngento ndabori nabayibori parents please support CBC create time for your child yani nga twara chingaki no ekomigira asegasi na ase binto binde byokoligia nyoranga nori 24/7 degwisana igo ngabona ase future yo mwana oyo I create time get involved kwana naba abali mu school egerenga banyara gokonya umwana oyo na ase serikali na ndente tokoboria mono unatochi kwa kachikura tatochora serikali iraje gokonya abana baito egere ko make CBC ebengia kera nebwate challenges lakini rende go ikatoligere ingaki tora akonya abana kerenye system yekerengia nabere challenging asabe boli kera boli go ikabanya ole chibesa nande ba create time lakini tigatoye kore bengia njege ntonda abolinga tigatwense to bwatera na magoko egere tonyare gokonya abana baito na CBC nengia egere uchimotwe tonyare konyora abana baranyare gwetenenera buya kubwa maybe asenga kiabona be mon director sembo semi ubwa ubya ko roja sabai boli ndetonya to kubaterana netokini birengo bya masomo imeyagusi na isiko yagusi anekro murobiro CBC ogenda ko be ko chinguru ndonyare ko konya abana baitu mojibure no to ko mweri wa mangana aito yejisemi aito akwanira ndetonyora ne anki kande katuraju kwanda mangana yejisemi imena isiko yagusi unabotambe tetariane Brighton Makoli twaro bolirio buya Ndis TV nero bwansu omugusi